ЧарахӀлъиялде гьарурал гъазаватал. Ярагъияв устар цадахъги вачун, чуял гьалагазул боялги гьарун, гъазават гьабизе хӀасратги бергьун, гъираялда щвана доб Чачаналде. ЧӀикӀаса МухӀаммад. 1831 абилеб соналъул 26 абилеб маялъ, нахъбакӀалъул 1000 чиги вугеб боги бачун, ГӀасилтӀаса ГӀабдуллагь Внезапная хъалаялда аскӀов рещтӀана. Гьеб букӀана 1819 абилеб соналъ Ермоловас Ахташ-ЛъарагӀ рагӀалда Индираялде тӀадехун бараб хъала. Индираялда рукӀарал эрмениязул ва жугьутӀазул базаргаби муридзаби рачӀунел ругилан рагӀидал, Внезапная хъалаялде кӀанцӀана. Сверухъ ругел лъарагӀазул росабазул гӀадамал муридзабазул рахъалде рачӀана. Индираялда аскӀоб гъоркьел гьабурал солдатазул къукъабиги щущахъ рехизарун, 14 абилеб июналде ГӀабдуллагьил аскаралъ хъала сверун ккуна ва гьенибе лъим къотӀизабуна. Хъала цӀунулезул 1500-гӀан чиги микьго гӀарадаги букӀана. КӀиабилеб къоялде 4000 чи вугеб аскарги бачун тӀаде щвана ГъазимухӀаммад имам. КӀиго къоялъ тӀатӀалаго муридзабаз хъалаялде гьужумал гьаруна. Хъалаялъул къадазда ругел гӀарадабаз муридзаби гӀагарлъизе толел рукӀинчӀо. 25 абилеб июналъ гьужумалъ арал муридзаби хъалаялъул къадазде рахана, амма нахъе къазе ккана. 16 къоялъ сверун ккуниги, гьеб хъала бахъизе кӀвечӀо. Генерал Эммануэлил ва гиназ Бекович-Черкасскиясул аскарал тӀаде щведал, имам Индираялде нахъе къана. Имамас ГӀашилтӀаса ГӀабдуллагь Чачаналде витӀана гъазаваталде гӀадамал рахъинаризе. Августалъул авалалда 1000 чи вугеб аскарги бачун, имам Эрпеливе вачӀана. Гьеб аскаралда гӀемерисел чачанал рукӀана. Эрпелисез имамасда лъикӀаб дандчӀвай гьабуна ва росдал гӀолохъаби гьесул аскаралде лъугьана. Гьениса имам Губденалде ана. Жиндирго вилаятазда ругел росаби имамасул рахъалде инилан хӀинкъарал гъумекдерил Аслан-ханасги шамхал Сулейман-пашацаги генерал Кохановасухъе кагътал хъвана жидее кумекалъе къей гьечӀел гӀурус аскарал ритӀеян. Августалъул байбихьуда имамасухъе Табасарандаса муъминзабазул кагъат бачӀана. Гьелда хъван букӀана, жидеца Куралалъа МухӀаммад-афандиясухъа тӀарикъатги босун бугин, шаригӀатги гьабулеб бугин, гъазават гьабизе кумекалъе вачӀаян. 12 абилеб августалда нухда ратарал Ибрагьим-бегасул милициялъул къукъабиги щущахъ риххизарун, имам Башли росулъе щвана. Гьениса гӀезегӀан гӀадамал имамасул аскаралде рачӀана. 3000 чи вугеб аскарги бачун, имам Дербенталде ана. 20 абилеб августалъ муридзаби тӀаде щолел ругилан рагӀидал, Дербенталъул гарнизон хъалаялде кӀанцӀана. Имамас Дербенталъул агьлуялде кагъат хъвана, хъала кверде кьеян. Шагьаралъул комендантасухъе имамас хъвараб кагътида гьев ислам босизе ва Аллагь цо гьавиялде ахӀулев вукӀана. Гьез инкар гьабидал, муридзабаз гьужумалде байбихьана. ГъазимухӀаммад имамас Гъизляралде гьужум гьабулелъул, ан бицун буго гьенив вукӀарав цо черкесас, шагьаралда тӀаде зобал цӀурал чӀегӀерал гъудул рачӀана. Гьезул гӀемерлъиялъ дуниял бецӀлъизабун бугилан кколеб букӀана. ГӀурусазул хъалаялда тӀад гьаркьахъунаго роржанхъун, гъудуз солдатал рихха-хочезарулел рукӀана. Гъизлярги талавур гьабун, имамасул аскар нахъе индал, гьаваялдаса дагь-дагьккун гъудулги тӀагӀана. Дербенталда гӀумру гьабулезул гӀемерисел шигӀитал рукӀиндал, гьел ГъазимухӀаммад имамасда данде рагъизе хӀадурлъун рукӀана. ГӀурусаз шагьаралда гӀумру гьабулел гӀадамазухъе ярагъ бикьана. ЧанцӀулго гьужумалъ аниги, муридзабазда рорхатал къадаз жанибе бачараб шагьар бахъизе кӀвечӀо. Хъалаялъул каву цӀагъун бухӀизе хӀалбихьана, амма гьелъги хӀасил кьечӀо. Генерал Кохановасул аскар хъала цӀунаразе кумекалъе щолеб букӀиналъул хабар лъайдал, имамас аскар Табасараналде нахъе бачана. Октябралъул 1-алда генерал Панкратьевасул аскаралъ ЧӀикӀабе гьужум гьабуна. Ярагъиялдаса шайихги вукӀана гьенив. ЧӀикӀасез гӀурусазулгун рекъел гьабидал, устар Игьалеве вахъана. Гьеб заманаялъ имам Чачаналъ вукӀана. Гьес Гудермесалъул гӀадамазде хитӀаб гьабуна, гъазаваталде рахъаян. Герменчук ва Ханхъала росабазул гӀадамалги рачун, имам гьенисан Гъизляралде ана. Имамасул рекӀарал лъабго бакӀалдасан Терек гӀорги бахун, РачӀинахъего шагьаралда тӀаде кӀанцӀана. Рихха-хочун, рахъ-рахъалде лъутулел рукӀана шагьаралъул гӀадамал. ГӀурусазул тарихчагӀаз хъвалеб буго, шагьаралдасан муридзабазде щвараб давла 200 000 гъурщил багьаяб букӀанилан. Гьединаб давлаги щун, 178 чиги асир гьавун, Гъизляралдаса тӀадбуссана имамасул бо. Пачаясул чукъбуз Таргъуялъул шамхаласда, Мехтулалъул АхӀмадханасда ва эрпелисезул цевехъан Уллубийида лъазабуна ГъазимухӀаммад имам чӀвазе чагӀи ралагьеян. Генерал Панкратьевас Агъач-хъала бахъизе аскарал ритӀана. Гьеб заманаялъ ГъазимухӀаммад имам хъалаялъув вукӀинчӀо. Хъала цӀунулезе бетӀерлъи гьабулеб букӀана ГьоцӀалъа ХӀамзатицаги, Геноса Шамилицаги ва Игьалиса СагӀидицаги. ЧанцӀул тӀатӀалаго гьужумал гьаруниги, гӀурусазда хъала бахъизе кӀвечӀо. ТӀоцебесеб къоялъ муридзабазул 150 чи шагьидлъана. ТӀаде-тӀаде цӀикӀкӀунел рукӀана Агъач-хъалаялда аскӀор гӀурусазул аскарал. Цо къоялъ гӀурусаз жидерго аскарал 20-л гьаркьихъе хъалаялда тӀаде лъабцӀул гьужумалъ гъуна. Лъабабго нухалъ муридзабазул хвалчаца гьел нахъе кьабуна. Лъабабилеб нухалъ гьужумалъ рачӀунаго, гьидалъа ЧӀурилав хъалаялъул къадада тӀасанги кӀанцӀун, бахъун хвалченгун гӀурус аскаралъул къолоханасде вортана. Цо параялда жаниб кьабураб хвалчаца къолоханасул бетӀерги къотӀун, гьесул букӀараб къалиги босун, щибго зарал ккечӀого хъалаялде нахъвуссана ЧӀурилав. 20-л гьаракь къотӀарабго, солдатазул аскар нахъе къана. Хъалаялдаса къватӀире кӀанцӀун бахӀарчиял муридзаби гьезда хадур рортана. Ахирги хъала тушманасдаса цӀунизе кӀолареблъи бичӀчӀарал муридзабаз сардилъ рехун тана. Нахъисеб къоялъ радал чӀобогояб хъалаялде лъугьана гӀурусазул аскарал ва жодорго сардарасухъе хъвана хъала гьужум гьабун бахъанилан. 1832-абилеб соналъул марталда имам ГъазимухӀаммад Чачаналъе вачӀана. Аргун гӀурул рагӀалда гьесул бодулъ 2000 чи гӀуна. Гьеб аскарги бачун, имам Владикавказалде ана. Ярагъиялдаса МухӀаммад-афандиги вукӀана гьезда цадахъ. Гьез Владикавказалда бараб Бурав хъала кӀиго къоялъ сверун ккуна. Имамасул аскаралъ Владикавказалде ва Грозная хъалаялде гьужумал гьарураллъи лъайдал, пачаяс Кавказалде цӀи-цӀиял аскарал ритӀана. Гьес генерал Розенида тӀадкъана кӀванагӀан хехго муридзабазул руккелал щущахъ рехизареян. 1832-абилеб соналъул риидал Розеница чачаназул 60 росу бухӀана ва гьел гӀодоре руссинаруна. Сардарасе мутӀигӀлъизе бокьичӀел цо-цо чачанал имамасда цадахъ Дагъистаналде рачӀана. ГъазимухӀаммадги муридзабиги ГӀашилтӀа цо рокъор рещтӀун рукӀана. Буртинаги тӀад бан кьижарав ГъазимухӀаммад тирщун тӀаде вахъана. «Ва ла хӀавла ва ла къуввата илла биллагь», – ан абулаго. Макьилъ щиб бихьарабилан муридзабаз гьикъидал, бицунарго вукӀана гьев. Цинги имамас абуна: «Тушбаби нилъехъе гӀагарлъулел рихьана», – ян. Гьелдаса заман балелде цо рекӀарав вачӀана пуланав чияс ГъазимухӀаммадида гӀурус аскар тӀаде щолеб бугилан бицине витӀанилан.